Hai takhurok bukhurok, phaidi ma khe koktang boya kothoma boya, kaisa mwnwi kothok kok khna nailai siwano na. Mwnwi laiya rok baluk laikha ba, tini norok mwkhang mwnwi kothok tubui phaimani khai, abo kaisa songkhepe ni bumung do. BLU, BLU, aboni pura bumung no twiwi ang mwnwi kothok norokno sanai. Hinkhe interview rilaimani pho chakrini interview rilaimani. Hinkhe atwi siplai bo thakmung kwrwi bwla na, siplai thakmung kwrwi, rwngphlai thakmung kwrwi. Aboni bagwi interview rilaimani chwla bai bwrwi baino. Hinkhe swkang thanai rok khai BLU ni pura bumung tamo hin swngjakmani manliya hwnta. Hinkhe bo atwi khaino manliya hinkhe ri horjakha. Hinkhe tei masa thangkha bini ukologo. Hinkhe bobo ahino hai BLU ni pura bumung tamo hwnma bobo sai manliya. Atwi rok tako. Hinkhe jotono last o thangnai dui jona thangwi manyani pore tei khoroksa thangnai bono swngkha pho, "BLU ni pura bumung tamo nwngno saide man?" hinwi swngkha pho. Hinkhe no tei hwn sakha hin saide mana borok. BLU ni bumung, pura bumung ba Bihiya lupcha osoibota sir hinwi sai rikha ta bobo. Bihiya lupcha osoibota sir. Tai tamo wngna sa hwnwi sakha bo officer rok bo jotono hao khe mwnwi laikha hwnble. B bai khai bihiya, L bai khai lupcha, O bai khai osoibota hinwi sai rikha ta bobo. Ei abono BLU ni pura bumung khai bihiya lupcha osoibo. B bai khe bihiya, L bai khe lupcha, O bai khe osoibo. Gabai bihiya lupcha osoibo ya di ba sir. Hwnwi khe ba officer rok joto ma mwnwi laikha hwnble, yang phataro tongnai rok bo khna nai rok jotono hao khe mwnwi laikha hwnta. Hinkhe wngkha, wngkha thangchidi. Tai nangliya, nwng je samani aswkno hwnkhe sai rohorjak ang phaikha ta. Nukha da, ang BLU ni pura bumung tamo norkha abo se manya gwja, BLU ni pura bumung ba bihiya lupcha osoibo ta. Ani abo chakha ta, officer rok mwnwi le ma tongkha yapha khorop lai. Ang khe interview pass wngsinai, chakri mansinai. Norok khe interview bo pass wngya, norok chakri bo maya hinwi sai tongkha pho. Abo hai ta ko. Omo hai borok rok kwbangma tongo. BLU ni pura bumung tamo se bihiya lupcha osoibo hinwi sai rwo hwnkhe ba. Biya bo nangmani kok nai diba? Nangya to kwrwi. Bihiya lupcha osoibo kwbangma tongo chwla bo bwrwi bo ha gwnang gai. Borok bagwi nang ta. Abono bo khe wngsai tongkha pho, ang khai BLU ni pura bumung bo mankha, interview bo pass wngsinai, chakri bo mansinai, norok khai sai bo manya khe norok khai fail hwnkhe ba chakri bo manliya ta hinwi sai tong. Hambai aswk nang swtwng, hambai, bye bye.